สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 bvuhꞈ htaꞈ laˆ mehˍ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ nyiˇ bvuhꞈ taˍ laˆ mehˍ. Maˇ kaˇ law k'o, bvuhꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ g'a heˆ le. Maˇ mawˬ k'o k'o naˉ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ tsuhˇ g'a caˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. G'aꞈ tzuhˬ hk'aˆ 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ le. Le 50 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ hpaw haꞈ yuˬ chehˇ ve le. G'aꞈ tzuhˬ hk'aˆ kaꞈ 50 hk'awꞈ. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi yoˬ hehˉ le, yawˇ hui gaˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ nyi. Ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh awˬ, hiˉ nyi taˍ leh le, 11 nyi hk'a gaˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 11 nyi hk'a gaˬ k'oˆ a ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. G'aꞈ tzuhˬ hk'aˆ 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ yoˬ hehˉ le. Ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 11 nyi hk'a gaˬ, ngaˬ teˇ haˉ ceh teˇ g'a chehˇ aˉ ve le. Hiˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpaw pawehˇ te leh k'awˇ nyi chehˇ aˉ leh k'awꞈ la ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, caˬ hk'a peꞈ laˇ ve, caˬ hk'a peꞈ laˇ, nyuˇ saˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le choˬ paˉ oˇ paˉ ve sa taˇ kaꞈ taˆ maˇ peuˬ heꞈ leh, maˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ laiˉ haˉ gaˬ-oˬ mehˍ le. A heˆ leh a, laiˉ haˉ gaˬ-oˬ mehˍ le, maˇ g'a mawˬ daꞈ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ k'ai chehˇ-aw ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ luˇ piˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le choˬ paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ. A meh haˉ kaꞈ maˇ taˆ la hkiˇ laˇ ve le, a ma te le oˇ nyeh k'oˆ kaꞈ maˇ peu-eˬ tcuhˬ yehˇ naˍ laˇ ve k'oˆ ma le, tcuhˬ yehˇ naˍ laˇ ve, hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha laˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh, a meh htaꞈ maˇ taˆ la ve, yaꞈ nyi toˉ k'o a ciˉ hkeh la-oˬ mehˍ le, hkeh la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ na-oˬ laˇ k'oˆ k'o, na ve toˉ k'o 100 เปอร์เซ็นต์ toˉ k'o maˇ na heꞈ k'oˆ ma le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ law na ve htaꞈ pa taw le, hkeh la k'o haˆ g'a gaˆ tu leh haˆ g'a gaˆ te ve k'oˆ ma le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ chi teˇ hkui 238 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le taˆ la leh awˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˆ uˉ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Awˬ lawn sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve chaw paˆ uˉ paˆ ve piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chaw paˆ uˉ paˆ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ law na ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ aˉ hehˉ daꞈ hk'e k'ai k'oˆ ma yoˬ le. Hello, kaˇ daꞈ laˇ. Hello, teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le awˬ hkawˇ le hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. Teˇ hkui awˬ lawn daꞈ ve awˬ yanˇ mehˍ le, awˬ lawn daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ. Law daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Chaw paˆ uˉ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ law daꞈ chehˇ ve teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Hk'aˬ hk'e k'ai le, laiˉ suhˍ ve Facebook hpawˇ chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Hk'aˬ hk'e k'ai le, laiˉ suhˍ ve Oˬ, kaˇ daꞈ awˬ lawn le. Kaˇ daꞈ awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o taˆ la leh, taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A ciˉ tuˉ k'o hk'a dehꞈ maˇ hehˇ daꞈ ve hk'e le k'ai ve yoˬ law ma le. Hehˇ daꞈ-oˬ le naˍ teˇ pawˆ lehˬ, hello, hello, hello. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ga laˇ peuˬ k'o, teˇ g'aˇ le teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le test test. Ve law le, awˬ chi ve aꞈ laˬ ve law mehˍ. OK, awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ mehˍ le. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ naˉ le, hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ laˇ teˇ pawˆ lehˬ, kaˇ daꞈ laˇ. 335 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Kaˇ maˇ kaˇ ve le awˬ bon te leh teˇ peuˬ a ciˉ hto laˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ-aw ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ peuˬ hto laˇ mehˍ. Le teˇ peuˬ hto laˇ mehˍ le, kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le naˍ, kaˇ k'oˆ le naˍ, maˇ kaˇ k'oˆ le naˍ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ce awˬ viˉ paˍ le ดวงแก้ว จากกอ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˆ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ. Oˇ hoˇ, YouTube paˆ kaꞈ 210 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ce awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh g'a ga chehˇ laˇ haꞈ ce. PP kaꞈ le Oppo, Vivo, Xiaomi, AS caˬ heh caˬ heh kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ mehˍ le. YouTube paˆ awˬ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ le. YouTube paˆ awˬ kaꞈ awˬ g'aˇ loˍ jaˇ. Awˬ g'aˇ loˍ jaˇ mehˍ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ feu taˇ laˇ le chaw paˆ uˉ paˆ awˬ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ zuhꞈ e sheˍ naˉ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ a sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ka lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ kaꞈ gaˬ e la paˇ neˇ yoˬ le. Saiˍ laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ huˉ oˬ law mehˍ le. Mawˇ maˇ te hawˇ ve aˬ ma te le k'o, yawˇ hui Htaiˇ chaw kawˇ lawˉ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw kaˇ jehˇ ve le. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ maˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o hpu ca ve, teˇ hpaˍ law k'o e guˇ to pyawˬ to caˇ to ve naˉ le. Teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Kaˇ daꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon jaˇ le na piˇ ve hk'a suhˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ, teˇ peu eˬ chehˇ tawˆ piˇ a haˍ le chaw paˆ paˆ awˬ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ hk'e k'ai le. YouTube paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le YouTube paˇ awˬ ve. YouTube paˇ awˬ chi teˇ hkui 254 g'aˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ. Htaꞈ maˍ daꞈ maˇ heˆ le YouTube paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Facebook fan page hpawˇ awˬ lawn k'o, 500 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la awˬ lawn le, 500 g'aˇ hpaˆ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Choˬ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Hk'e k'o oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. YouTube paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ 262 g'aˇ taˆ la ve le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ g'aˇ teˇ maˬ tcuhˉ feu laˇ le, maˇ heˆ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ g'aˇ teˇ maˬ a tcuhˉ feu laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ YouTube hpawˇ lo taˆ la leh na chehˇ ve le, nyi ma suhˍ awˬ ha maˇ k'oˆ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha tcuhˉ feu laˇ mehˍ. G'a ga comment leh le, oˇ Laˇ huˍ kaꞈ le, fighting ceˇ, สู้ๆ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Lawˬ piˇ ve hk'a suh piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ mehˍ le, naˍ riˍ awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ oˬ ve htaꞈ pa taw taˍ k'ai yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh รายการ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, le zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, haw chiˇ haw moˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ teˇ peuˬ praꞈ nyi shaˍ mehˍ le. Teˇ kuiˬ sheˍ mehˍ le, awˬ hkawˇ teˇ peuˬ praꞈ nyi shaˍ le. Echo. Hello? Hello? Teˇ kuiˬ sheˍ mehˍ le, awˬ hkawˇ teˇ peuˬ praꞈ. Teˇ pawˆ tuˉ k'o hpehꞈ-oˬ leh vaˬ echo mehˍ-oˬ le naˍ. Hello, hello, hello. Daꞈ-oˬ leh awˬ hkawˇ teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pawˆ lehˬ echo mehˍ-oˬ leh le. Yaꞈ sheh htaˇ oˇ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve เสียง echo kaꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ-oˬ heˉ le, awˬ hkawˇ daꞈ-oˬ heˉ mehˍ le. Le hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ cha chi lehˬ haw chiˇ haw moˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ca hpiˆ ca yaꞈ k'o, gu tuˬ ve yaˇ kehˬ naˆ tsuhˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ le g'a naˍ laˇ k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ca hpiˆ ca yaꞈ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ nga-e jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e te piˍ pa ve htaꞈ pa taw, tcuhˍ yehˇ naˍ ve le tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ nga-e jaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve g'a jehˇ zuhꞈ muiˉ k'a ve le chi teˇ hpaˍ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ ve htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ga peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 11 nyi law mehˍ le, 11 nyi gaˬ awˬ lawn mehˍ. Leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ teˇ kaꞈ maˇ k'ai leh le, awˬ to chehˇ sha chehˇ ve law k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ 12 nyi taˍ leh 14 nyi, awˬ ha pa, Iˉhpriˍ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hehˉ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ le, hk'e te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ te leh mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ kaꞈ teˇ te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ gu heh leh faˍ taˍ cawˇ ve 12 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ heꞈ htaˇ le teˇ nyiˇ nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo lehˬ haw chiˇ haw mawˬ ve awˬ shaˉ taˆ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ laiˉ hpawˇ kaꞈ, teˇ kaꞈ teˇ te law k'o lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ meuˆ loꞈ la leh, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'ai-oˬ law mehˍ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw naˆ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laiˉ hpawˇ lehˬ cawˬ maˇ law le hk'e k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ lawn nyi nyi shaˍ le yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e maꞈ cawˬ taˍ ve le naˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le chaw yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ le. Teˇ ha ve aꞈ 30% ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง le, จังหวัดกำแพงเพชร ตาก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ ceˇ le 30% ve awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o, ภาคอีสาน hpawˇ 20%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 30%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 40% taˍ leh 60% leh กรุงเทพ hpawˇ 30% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ le mvuhˇ yeˬ เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ heuˆ la maˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, 12 nyi, 13 nyi, 14 nyi chi awˬ hk'aw lo ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ law k'o 13 nyi gu heh aꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ taˍ loꞈ e htaˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh, mvuhˇ yeˬ ceh maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o, mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ kaꞈ teˇ te law k'o vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu heh leh faˍ taˍ mehˍ le. Vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ hpawˇ ca guiˇ toˇ e ve law k'o kaꞈ, mawꞈ htawˍ le kaˇ teˇ hpaˍ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chehˆ nyi le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กรมการขนส่งทางบก hpawˇ leh le mawꞈ htawˍ kaˇ hawˇ chehˇ ve บริษัท teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, gu kuiˬ awˬ ti le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve maˇ k'oˆ le kaꞈ chaw ve teˇ hpaˍ kaꞈ pawˇ daꞈ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawˍ kaˇ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ 20 รายการ ฟรี chehˆ nyi laˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh, nawˬ hui awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mawꞈ htawˍ kaˇ yuˬ loꞈ e leh ca chehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ liꞈ mehˆ le ป้ายประชาสัมพันธ์ bvuhꞈ nehˉ a ve ขับขี่ปลอดภัย k'oˆ leh le liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a ve ceˇ. Le hk'e k'o, nawˬ hui liꞈ mehˆ chi hk'e โฆษณา le ประชาสัมพันธ์ hk'e te bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ le ca chehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. 20 รายการ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'oˆ taˍ ve hk'aˇ suh hpfuhˍ maˇ peuˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ to le kaꞈ g'a gu heh ve naˉ, yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawˍ kaˇ ceh tiˉ chehˆ nyi ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o, neˉ hui awˬ to kaꞈ vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ hpawˇ mawꞈ htawˍ kaˇ g'a g'aꞈ k'ai ve law k'o, teˇ naꞈ hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ ve yoˬ. G'aˇ hk'a dehꞈ g'a jehˇ ve yoˬ. Leh bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tzuhˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le jehˇ mehˍ. Vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ hpawˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'a g'aꞈ k'ai cawˇ ve law k'o, maˇ heˆ ve law k'o, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la la mehˍ. Chi teˇ hkui law k'o lehˬ, caꞈ poˍ liꞈ maꞈ maˇ k'oˆ le, loꞈ meh liꞈ maꞈ, aˬ miˍ lawˬ liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi maˇ k'awꞈ la naˉ le, yaꞈ puiˉ vuiˬ leh sawˉ k'awꞈ la dawˇ k'o kaꞈ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Aˬ ma te leh k'o k'o maˇ oˬ ve shu vuiˬ teh awˬ ve naˉ le, caw teh awˬ ve teˇ naꞈ kaꞈ oˇ hk'e teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o maˇ g'aꞈ mi awˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui loꞈ meh law k'o kaꞈ laiˉ k'awꞈ k'awꞈ htehˍ tuˬ yoˬ ceˇ, aˬ miˍ lawˬ kaꞈ htehˍ tuˬ yoˬ ceˇ, caꞈ poˍ kaꞈ htehˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ ma te leh k'o k'o chaw k'ai k'ai laˬ laˬ ve maˇ ve naˉ le, neˉ hui mvuhˇmiˬ chaw ceh tiˉ maˇ heˆ, shu mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la ve, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ lonˉ chi htaꞈ ca guˇ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le, นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร รัฐบาล chi teˇ chuˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ chi lehˬ มหาสงครานต์ le, มหาสงกรานต์ pawehˇ lonˉ te hpehꞈ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hpu shi teˇ hpaˍ loꞈ la maˇ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ awˬ pon le dawˇ law taˍ ve ceˇ, soft power te ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ จังหวัด le le kaꞈ le, a shu yawˇ จังหวัด ve awˬ hk'aw lo awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ cawˬ ve, tawˇ pa te k'o la pa k'o le g'aˆ hpfuh k'aꞈ awˬ ha naˉ le, la pa k'o g'aˆ hpfuh k'aꞈ awˬ ha mehˍ le, ceˇ maˬ law k'o haw awˬ ha yoˬ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ awˬ รัฐสภา awˬ hk'aw lo kaꞈ le, รัฐมนตรี teˇ hpaˍ taˍ leh kaꞈ le นายกรัฐมนตรี htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le haˍ htaw naˉ le, haˍ htaw a ma k'oˆ le haw haˍ htaw กางเกงลายช้าง k'oˆ ve teˇ hpaˍ veuꞈ a leh le, mvuhˇ awˬ kuˉ hteˇ awˬ รัฐสภา awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ kaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ veuꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ จังหวัด le le kaꞈ le, a shu yawˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o haw naˉ le, la paˇ law k'o g'aˆ hpfuh k'aꞈ awˬ ha le, teˇ kaꞈ le teˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ leh le te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ puiˉ kaꞈ taˍ chehˇ awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma le, awˬ tehˬ tehˬ law k'o 13 nyi htaˇ taˍ loꞈ e ve naˉ le, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o iˉ kaˆ pfuhˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Shu iˉ kaˆ maˇ liꞈ guiˇ taˇ pfuhˍ laˇ k'oˆ k'o taˇ pfuhˍ mehˍ le. Shu iˉ kaˆ taˇ pfuhˍ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ na leh nawˬ hui iˉ kaˆ pfuhˍ ve law k'o kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh a ve cawˬ ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw shu maˇ ha lehˬ le, shu iˉ kaˆ maˇ nehˆ gaˇ ve chaw law k'o iˉ kaˆ taˇ pfuhˍ mehˍ le. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร leh yawˇ ve awˬ pa kaꞈ le, ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ yawˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ ve yehˬ cuˇ แม่ริม hpawˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o 13 nyi htaˇ le, ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ lonˉ ve pawehˇ hpaw ve cawˬ ve mehˍ le. Mvuhˇ ประตูท่าแพ hpawˇ naˉ. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร yawˇ hpaw pawehˇ chi awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Te aˉ leh 14 nyi law k'o yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti yehˬ le cuˇ แม่ริม hpawˇ naˉ le yehˬ hpaw leh, taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve iˉ kaˆ chiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le, นายกอุ๊งอิ๊ง le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve naˉ le awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ hto laˇ ve. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ hk'a cawehˬ maˇ leh yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hku mui teˇ taw hpawˇ law k'o le jaw k'ai mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o le yaꞈ k'aw chi teˇ hpaˍ kaꞈ hoˆ ve mehˍ le. Awˬ taw awˬ taw law k'o hoˆ baˬ ve, a ma te le k'oˆ k'o yaꞈ k'aw hoˆ a leh iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ ve le. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ k'oˆ ve chaw le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve Htaiˇ chaw ve yawˇ hui hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o 13 nyi htaˇ taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ le. 13 nyi htaˇ le awˬ lawˉ peu teˇ nyi lehˬ chaw mawˇ awˬ nyi k'oˆ leh kaꞈ teh a ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ awˬ nyi teh taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 13 nyi awˬ ha pa Iˉhpriˍ ha pa kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ lawˉ peu teˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw mawˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh le chaw mawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ nyi chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ meh le บขส loꞈ meh teˇ hpaˍ kaꞈ chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve le chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve law k'o, loꞈ meh teˇ hpaˍ tcuhˇ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ free ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw mawˇ Le chaw mawˇ k'oˆ ve chaw a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve aꞈ chaw mawˇ k'oˆ ve mehˍ le. Le 60 hk'awꞈ gaˬ htaˇ leh chaw mawˇ hpfuh g'a caˇ ve le. Hk'e k'o 60 hk'awꞈ maˇ gaˬ k'o chaw mawˇ maˇ shawˍ naˉ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ loꞈ meh tcuhˇ ve loꞈ hkiˇ-oˆ tcuhˇ ve liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le 13 nyi awˬ hk'aw lo free te piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 13 nyi le chaw mawˇ aꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve te aˉ k'o 14 nyi lehˬ le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ nyi awˬ hk'aw lo chehˇ a heꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o 14 nyi lehˬ yehˬ k'aˇ awˬ nyiˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh chi hk'awꞈ paˇ-oˬ, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ liꞈ guiˇ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ jehˇ ve lehˬ 16 nyi hk'a gaˬ jehˇ ve mehˍ. Le 17 nyi htaˇ leh kanˉ k'awꞈ taˍ te ve mehˍ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ le iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ mvuhˇ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ. Le iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ aˬ miˍ kehˆ teˇ hpaˍ naˉ haˆ ca saꞈ teh a le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ law k'o kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ lehˬ saiˍ hoˆ baˬ ve maˇ jaˇ. Le awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve Htaiˇ chaw kawˇ lawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, neˉ hui Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ caˇ ve hk'a shuˍ le yawˇ hui kaꞈ jehˇ ve mehˍ. Le hk'e k'o aˬ miˍ kehˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le yehˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ law k'o hk'a dehꞈ vuiˬ keu a le. Chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ shehˆ htaˇ ngaˬ caˇ g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve le shu iˉ kaˆ maˇ liꞈ taˇ pfuhˍ laˇ lawˬ hkawˉ ve yoˬ k'oˆ leh le nawˬ iˉ kaˆ ca nyiˉ pfuhˍ ve law k'o hkawˉ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suh le meuˉ ve kaꞈ le 60,000 baꞈ hk'a gaˬ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Oˬ le 60,000 baꞈ hk'a gaˬ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh htawnˍ hk'aw kaꞈ 3 hk'awꞈ hk'a gaˬ yuˬ haw hpehꞈ ve ceˇ. Chi ve lehˬ le shu iˉ kaˆ taˇ pfuhˍ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ kaꞈ nawˬ hui le ca pfuhˍ piˇ leh shu ve mawˇ โทรศัพท์ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ เอกสาร teˇ hpaˍ luˬ e ve law k'o naˉ le chi teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve law k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve meuˉ ve awˬ hpfuhˇ htawnˍ hk'aw 3 hk'awꞈ yuˬ haw leh le hpu kaꞈ 60,000 baꞈ hk'a gaˬ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh shu iˉ kaˆ maˇ liꞈ guiˇ taˇ pfuhˍ laˇ k'oˆ kaꞈ le nawˬ hui leh ca nyiˉ pfuhˍ e ve law k'o shu nawˬ hui a yiˇ te hpehꞈ ve ceˇ. Le htawnˍ hk'aw kaꞈ 100 pa yuˬ haw leh meuˉ ve kaꞈ 10,000 baꞈ hk'a gaˬ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo teh taˍ ve hk'a suh le hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o shu iˉ kaˆ liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ ti k'o le liꞈ guiˇ hpehꞈ ve naˉ oˇ ve k'o taˍ naˉ le iˉ kaˆ ca liꞈ guiˇ la ve htaꞈ pa taw le yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o le shu kanˉ te ve iˉ kaˆ maˇ nehˆ gaˇ โทรศัพท์มือถือ le kaˇ laꞈ poˆ hk'aw พลาสติก hk'aw maˇ g'a keu naˉ เอกสาร teˇ hpaˍ pfuhˇ a ve miˇ chaw iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ a k'o nehˆ k'o luˬ e la ve le hk'e k'o shu iˉ kaˆ taˇ pfuhˍ lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ laˇ ve law k'o iˉ kaˆ taˇ pfuhˍ mehˍ. Le iˉ kaˆ chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le a pfuhˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ le le a pfuhˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Shu leh taˇ pfuhˍ iˉ kaˆ maˇ liꞈ k'oˆ laˇ k'o naˉ le neˇ hui kaꞈ g'a na g'a piˇ ve le. Shu taˇ te k'oˆ kaꞈ maˇ nehˆ gaˇ mawˇ keu a ve k'oˆ kaꞈ nawˬ hui iˉ kaˆ ca k'awꞈ nyiˉ pfuhˍ leh shu a yiˇ g'aꞈ te laˇ k'o le htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ leh hpu kaꞈ g'a peuˬ laˇ mehˍ. Le awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ taˍ ve teh taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ law k'o iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ ve shu awˬ le taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ leh iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o lehˬ beuꞈ a leh g'aˇ hteꞈ nyiˉ pfuhˍ daꞈ ve hk'e k'ai ve k'oˆ ma faoˍ faoˍ le. G'awˬ nyiˉ pfuhˍ daꞈ k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o naˍ paw hk'aw ehˍ geh mehˆ suhˍ kaꞈ nyiˉ ehˍ k'ai iˉ kaˆ kaꞈ maˇ daꞈ daꞈ ve kaꞈ k'awꞈ nyiˉ leh shu aꞈ pfuhˍ ve oˇ hk'e awˬ taˇ te le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o naˬ hkehˉ hkawˇ k'awꞈ keu leh pfuhˍ ve ceˇ. Chi hk'e kaꞈ taˇ te mehˍ le. Shu naˬ ve law k'o neˇ hui hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Shu a yiˇ g'aꞈ yuˬ te a laˇ k'o naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ g'a ve hk'a suhˍ le naˬ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ maˇ daꞈ kehˬ law ceˇ. Le naˬ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ chi teˇ hkui peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ naˬ kuˉ g'uiˬ awˬ ca nyi aˉ-oˬ le. Iˉ kaˆ mehˍ suhˉ ehˍ tiˍ hpfuhˇ ehˍ k'ai ve k'oˆ ma le. Iˉ kaˆ naˬ kuˉ g'uiˬ awˬ suhˉ pa awˬ lawn mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a mawˬ jaw le. Naˬ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ chi hk'e hpehꞈ ve law, nyiˉ ehˍ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ma, suhˉ ehˍ kaꞈ maˇ heˆ le, tiˍ hpfuhˇ ehˍ hpuiˉ ehˍ suhˉ ehˍ hk'e k'ai ve le iˉ kaˆ yaꞈ la ve maˇ daꞈ kehˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ กรมอนามัย teˇ hpaˍ tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le สารตะกั่ว leh สารหนู teˇ hpaˍ mawˬ ve ceˇ. Le chi kaꞈ yawˇ hui suh duˇ sehˉ duˇ ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ miˬguiˬ hawˇ ve haˉ pui miˇ laiˉ ceuˬ ve naˉ le, iˉ kaˆ naˍ kuˉ g'uiˬ hk'aˇ suh luˉ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw le, naˍ kuˉ g'uiˬ awˬ suhˉ kaꞈ pa k'ai leh le, chi teˇ hkui kawˆ tuˬ cawˬ ve naˉ le, ศาลตะกั่ว leh awˬ ศาลหนู teˇ hpaˍ naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo awˬ leuˉ cawˬ leh chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve law ceˇ. Hk'e k'o neˇ hui lehˬ le, naˆ tsuhˇ ศาล chi hk'e cawˬ ve a naˉ le, nawˬ hui iˉ kaˆ ca liꞈ guiˇ ca hehˉ mehˆ suhˍ naˍ hk'awˇ mawꞈ k'aw hk'aw loꞈ e k'o, neˇ hui awˬ to naˍ la ve yoˬ le. Kawˆ tuˬ cawˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ maˇ daꞈ kehˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o iˉ kaˆ taˇ liꞈ guiˇ k'oˆ ve naˉ le, naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ le kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ kaꞈ, naˍ kuˉ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ iˉ kaˆ taˇ liꞈ guiˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ tawˆ tzuhˆ la ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o iˉ kaˆ naˍ kuˉ g'uiˬ chi teˇ hkui maˇ daꞈ kehˬ ceˇ le. Tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve le, ศาลหนู k'oˆ ve naˉ, hk'e te leh ศาลตะกั่ว teˇ hpaˍ tehˆ g'a ve ceˇ. Chaw chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon maˇ daꞈ ve awˬ tawꞈ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui naˍ kuˉ g'uiˬ kaꞈ le iˉ kaˆ suiˉ pa jaˇ awˬ lawn le nawˉ, mehˍ ehˉ awˬ, mehˍ ehˉ awˬ ceˇ nawˉ le, mehˍ ehˉ awˬ maˇ heˆ le nawˉ, mehˍ aiˉ hpawˇ le, mehˍ aiˉ hpawˇ le nawˉ hpawˇ yaꞈ la ve naˍ kuˉ g'uiˬ le. Hk'e te k'o nawˬ ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ hpanˍ ve naˉ naˍ kuˉ g'uiˬ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ kaꞈ a loˬ le kawˆ lawꞈ lawꞈ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ jaw k'ai sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ kaꞈ hk'aˆ sheh teˇ hk'aˆ le le a shu yawˇ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ paoˉ piˇ tuˬ awˬ pon le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ gaˬ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ le taˇ liꞈ guiˇ heˆ mehˍ le. Awˬ suhˉ kaꞈ pa jaˇ awˬ lawn le naˍ kuˉ g'uiˬ kawˆ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lo awˬ leuˉ cawˬ maˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o le, neˇ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'a biˇ heuˆ la-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A loˬ, naˍ hk'aw shaˉ g'awˬ maˇ g'a leh tawˇ yaw maˇ hawˇ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ a ma k'oˆ le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ hk'aw nyi jaˇ ve htaꞈ pa taw, jeꞈ mui jeꞈ mui peh jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'ai ve le g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw, tcuh yehˇ naˍ laˇ ve ngaˬ awˬ to kaꞈ. Awˬ hk'e le hk'e k'o naˍ kuˉ g'uiˬ awˬ lawn hpanˍ k'ai peuˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le miˬ hiˆ ve awˬ lawn k'awꞈ loꞈ e shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, muiˉ paoˍ hpawˇ, viˇ a hehˉ hpawˇ le, miˬ teˇ hkui teˇ hkui hiˆ chehˇ heꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ tcuhˉ heh ve law ceˇ, sehˆ cuꞈ sehˆ miˇ ni cuꞈ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ aˉ meh haˉ le. Laiˉ pawˆ hiˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ mehˍ tehˉ te tawˍ iˉ kaˆ taw kuiˬ lonˉ hkui a mehˆ ngaˆ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, nawˬ kaꞈ teˇ hk'a lo nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ kaꞈ, iˉ kaˆ taw a ve hkui a mehˆ ngaˆ le, miˬ piꞈ ve piˉ laˬ miˬ piꞈ naˍ paˆ ce la ve chi hk'e teˇ hpaˍ naˉ le, awˬ kuiˉ awˬ haiˉ ca piꞈ a ve cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca g'aꞈ chaˍ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le, miˬ hiˆ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ taw kuiˬ hkui a mehˆ ngaˆ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ le piꞈ a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ tawˍ ceˇ le. Hk'e k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ naˉ le, hkui a mehˆ ngaˆ iˉ kaˆ taw kuiˬ leh awˬ piꞈ leh paˆ ce la laˇ k'o lehˬ, ciˉ maiˍ viˉ lehˬ maˇ luˉ-oˬ ve yoˬ. Le maˇ luˉ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le กรมชลประทาน hpawˇ hkui a mehˆ ngaˆ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ pa haˉ maˇ cawˬ ceˇ le, miˬ hiˆ leh piꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ceˇ, iˉ kaˆ taw kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui ca g'aꞈ chaˍ nyi tehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ g'a dawˇ hkiˉ maˇ g'a dawˇ kawˆ tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Neˇ hui chaw yaˇ chi kaꞈ caˉ htaꞈ caˉ ca k'oˆ ho daꞈ k'ai puiˉ jaˇ k'oˆ ma le. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn kaꞈ g'awˬ k'oˆ daꞈ leh g'awˬ ho daꞈ k'ai ve le. Chaw yaˇ chi chi hk'e cawˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ le fake news k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ pehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le สตง k'oˆ ve naˉ, สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน k'oˆ ve naˉ le, yawˇ hui saˉ naˉ yehˬ awˬ suhˉ te chehˇ a ve 30 htehꞈ ve, peuˬ laˇ ve teˇ ha pa htaˇ miˬ hiˆ leh paˆ ce la ve naˉ hk'e te leh le, yehˬ kawˍ saˇ teˇ kuiˬ awˬ ti le, สตง saˉ naˉ awˬ suhˉ kawˍ saˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ 30 htehꞈ ve chi le, oˇ teˇ nyi htaˇ 28 nyi htaˇ le, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ 100 g'aˇ hpaˆ hk'e oˇ awˬ chehˇ a leh kanˉ te chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Miˬ hiˆ a laˇ leh yehˬ lonˉ chi paˆ ce la ve naˉ le, paˆ ce la leh le, chaw hk'a peu-eˬ 103 g'aˇ le, chi teˇ pawˆ yehˬ chi paˆ ce la ve awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve naˉ le, hk'e k'o chaw suh ve mawˬ ve naˉ hk'a peu-eˬ 27 g'aˇ ceˇ le. Chi lehˬ, yaꞈ nyi 11 nyi, awˇ ha pa, April ha pa, yaꞈ shawˉ 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve caˇ laˇ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ mvuhˇ awˬ miˬ hiˆ leh yehˬ paˆ ce la ve naˉ 30 htehꞈ ve le, อาคาร สตง k'oˆ ve yehˬ paˆ ce la ve chi awˬ hk'aw lo chaw suh ve mawˬ ve lehˬ le, 27 g'aˇ ceˇ le, 27 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh naˬ ve awˬ k'awˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui g'aꞈ ca chehˇ ve ca maˇ mawˬ heꞈ ve kaꞈ 67 g'aˇ k'aˇ heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nyi suhˉ hk'e gaˬ la-oˬ le, nyi suhˉ hpaˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh le, chaw awˬ tiꞈ mawˬ leh ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve awˬ hk'aw lo yehˬ lonˉ paˆ ce la ve naˉ le, 30 htehꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ le, chaw suh ve caˇ laˇ le. Yaꞈ nyi 10 naˍ riˍ le, 11 nyi 10 naˍ riˍ htaˇ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ le, chaw suh ve hk'a peu-eˬ 27 g'aˇ mawˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ ngaˬ hui le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ lehˬ, tzuhˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hawˇ maˇ g'a dawˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Tzuhˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a yuˬ hawˇ leh dawˬ kaꞈ maˇ g'a dawˬ k'oˆ a ve mehˍ le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh a ve uˉ peunˍ taˍ ve cawˬ ve le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve law k'o le, shu muiˉ ve shu htawnˍ hk'aw hpeh keu laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ taˍ loꞈ e ve teˇ nyi naˉ, 13 nyi ve awˬ yanˇ, ha pa lehˉ chi le ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ niˇ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ นักวิทยาศาสตร์ le ดาราศาสตร์ hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve le micro full moon k'oˆ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Full moon le, ha pa lehˉ le chi hu hu g'awˇ ehˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ le ha pa lehˉ chi yawˇ caw leh caw caw leh ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ caw gaˬ la ve ceˇ. Le hk'e k'o awˬ paˇ awˬ niˇ ve htaꞈ pa taw, ha pa lehˉ chi hu hu ha pa ba daꞈ ve teˇ haˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le 13 nyi awˬ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ baˬ awˬ tawˆ e leh ca nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ lawn teˇ lawn cawˬ e k'oˆ ma, mvuhˇ hawˆ hpawˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ awˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, g'a luˇ puiˉ a laˇ ve le ca dawˇ kaꞈ a taw le hk'e taw taw luˇ puiˉ ve lehˬ, yawˇ le hk'e k'oˆ ve ceˇ, taˍ nyuˬ geh awˬ ca taˍ la ve ceˇ. Yawˇ kaˇ g'aꞈ leh awˬ seh viˉ awˬ mawˇ ca vuiˬ la ve k'oˆ ceˇ. Hk'e te yawˇ kaˇ mehˇ ve k'oˆ ceˇ k'oˆ ma, taˍ nyuˬ geh awˬ taˍ leh taˍ nyuˬ kaꞈ g'awˬ g'aꞈ ca leh awˬ le chaw pawˆ pawˆ g'awˬ g'aꞈ hpfuhˆ leh awˬ leh meuˇ meh yawˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ yawˇ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ laˬ ve law, kaˇ g'aꞈ laˬ ve maˇ heˆ law k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ. Paw htoˇ le taˇ tuꞈ luˇ yoˬ le. Le teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ luˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ luˇ e tuˬ awˬ pon naˉ, uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ te le. Uˉ nawˬ nehˆ chi kaꞈ maˇ yehˇ piˇ ve law k'o, le uˉ nawˬ nehˆ chi kaꞈ luˬ e la law mehˍ le. Hk'e te leh tzuhˬ dawˬ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ haˉ teˇ haˉ awˬ nyi awˬ haˉ tzuhˬ hk'e te te dawˬ ve chi kaꞈ le maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ mehˍ le. Cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e dawˬ naˉ le tzuhˬ dawˬ ve kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve le ngaˬ hui te mi te a ve chaw teˇ hpaˍ choˬ paˉ awˬ sa taˇ hk'a dehꞈ na heˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o a yiˇ uiˍ ve mehˍ le shu awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yaˇ teh a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw Ngaˬ hui ti mi te-a ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ na mehˍ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ lai ve 100 baꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo 10 lai hk'a gaˬ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a hpehꞈ ve naˉ le, ti mi caˍ tiꞈ-a ve chaw teˇ hpaˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi ve hk'aˬ hk'e te leh g'a tuˬ le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo เกษตรกร awˬ moˍ naˉ ขึ้นทะเบียน tcuh laˇ ve awˬ meh caˇ laˇ g'awˆ chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nawˬ hui chehˇ taˍ ve เกษตรอำเภอ awˬ hk'aw lo g'a ca ขึ้นทะเบียน ve mehˍ le. Ngaˬ ข้าวหอมมะลิ le caˬ seˆ hk'a 20 lai te-a ve tehꞈ k'oˆ leh เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a ca ขึ้นทะเบียน ve. Maˇ ขึ้นทะเบียน ve law k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve teˇ lai ve 100 baꞈ ve chi htaꞈ le nawˬ hui maˇ g'a mehˍ le. Teˇ yehˬ k'a ve 10 lai hk'a gaˬ ga tuˬ yoˬ ceˇ. Ti mi te-a ve teˇ moˍ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui hpaw-a ve yoˬ mehˍ le. Ti mi te-a ve chaw teˇ hpaˍ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ haˆ ca ขึ้นทะเบียน mehˍ. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o le hk'aˆ hk'aw lo kaꞈ hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ kaꞈ paoˉ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa 30 nyi hk'a gaˬ hpaw-a ve ceˇ le. Awˬ ha pa April ha pa 30 nyi hk'a gaˬ hpaw-a ve ceˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ leuˉ law k'o lehˬ hoˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le, ti mi te-a ve chaw teˇ hpaˍ leh maˇ g'a ขึ้นทะเบียน heꞈ ve law k'o le, haˆ ca ขึ้นทะเบียน mehˍ le. Awˬ lawn k'o, teˇ lai ve 100 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ เกษตรกร le ti mi te chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ ca ขึ้นทะเบียน tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ ti mi te caˇ ve awˬ lawn le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o a loˬ, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ma le. A loˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ liꞈ gui iˉ kaˆ k'a suh ve le. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ, 3 ha pa taˍ leh 5 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ k'a suh maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o sa taˇ chi teˇ law kaꞈ g'a mawˬ ve le. Awˬ e awˬ yanˇ ceˇ k'oˆ ma, iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh le, mawˇ ca chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yaˇ chi mehˍ le, iˉ kaˆ hk'aw ci loꞈ e ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ e kaꞈ k'awꞈ pawˆ ce leh awˬ yanˇ ca gai te ve awˬ leh meuˇ law k'o, awˬ e awˬ yanˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ k'a pehˍ heꞈ ve ceˇ. Yaˇ k'o a shaꞈ suhˍ hk'awehꞈ teˇ heꞈ ve law le. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Iˉ kaˆ chi kaꞈ maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ chi kaꞈ iˉ kaˆ maˇ laweh puiˉ ve law k'o, iˉ kaˆ k'a la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o iˉ kaˆ laweh puiˉ a ve, yaꞈ hk'aˇ le hkui sheh faˆ taˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ ca hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ laweh maˇ g'a law k'o, awˬ leh meuˇ iˉ kaˆ k'a suh la ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le iˉ kaˆ hk'a dehꞈ laweh puiˉ tuˬ le maˍ piˇ ve law k'o lehˬ daꞈ jaˇ. Awˬ lawn k'o neˇ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chaw yaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le g'aꞈ yuˬ tuˬ a maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui awˬ to yawˇ hui faˍ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ leh iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ laweh maˍ piˇ ve law k'o daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ประธานาธิบดี โดนัลด์ ทรัมป์ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ htaꞈ le yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ yuˬ loꞈ la leh hawˇ ve law k'o ภาษี taˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hk'a caweh le hehˇ laˬ k'o hehˇ hk'awꞈ ve ceˇ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'a caweh mvuhˇmiˬ awˬ huˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ naˉ le tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le ประธานาธิบดี le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve โดนัลด์ ทรัมป์ k'oˆ ve yawˇ hui le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ loꞈ la law k'o ภาษี le 145% hk'a gaˬ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. 125% ceˇ maˇ heˆ ceˇ le, 145% hk'a gaˬ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ le ประธานาธิบดี โดนัลด์ ทรัมป์ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve k'oˆ ve naˉ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ภาษี teˇ hpaˍ naˉ le เปอร์เซ็นต์ taˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ k'o 125% taˆ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve ประธานาธิบดี le Xi Jinping k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ ve mawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ keu k'o ภาษี hk'aˬ ma taˆ laˇ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ ve mawˇ kaꞈ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve aꞈ kehˉ le taˆ tuˬ yoˬ ceˇ, 20% kaꞈ k'awꞈ htehˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ ve mawˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ loꞈ la k'o ภาษี 145% g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˍmeˍriˆkaˍ aꞈ kehˉ 20% k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Le a loˬ le, le, daꞈ laˬ k'o daꞈ ve ceˇ, maˇ daꞈ laˬ k'o maˇ daꞈ ceˇ le. Hk'aˆ laˬ k'o hk'aˆ hk'awꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ leh awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ naˉ le, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ mawˇ yuˬ hawˇ daꞈ pa hawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ภาษี hpawˇ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ aꞈ ceh tiˉ ภาษี g'awˆ ve maˇ heˆ le. Aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ 36% le g'awˆ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve ภาษี naˉ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ hawˇ loꞈ e ve law k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve mawˇ naˉ ภาษี le 36% g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ naˉ le yawˇ hui kaꞈ k'oˆ daꞈ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ nyi ve law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ u kaꞈ maˇ lawꞈ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ u kaꞈ hk'aˆ ve ceˇ. Le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ laiˉ ceuˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hk'aˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ ve, hpu guˇ pi hk'a dehꞈ g'awˬ tsuhꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hpu haˍ laˇ ve naˉ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ la ve yoˬ le. ภาษี leh awˬ g'awˆ taˆ laˇ k'o lehˬ, le mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ภาษี g'awˆ taˆ leh mawˇ hpfuhˇ maˇ taˆ ve law k'o kaꞈ, chehˇ maˇ g'a, hpehꞈ k'ai maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi awˬ tcuhˇ tcuhˇ hpehꞈ ve nuˇ awˬ Kaoˍliˍtaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โครงการก่อสร้างรถไฟใต้ดิน ceˇ, aˬ miˍ lawˬ miˬguiˬ hawˇ ve aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw te chehˇ ve awˬ hk'aw lo paˆ ce la ve ceˇ k'oˆ ma. Oˬ, le chi kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ teˇ law yoˬ mehˍ le. Chi lehˬ le สำนักงานดับเพลิงแห่งชาติ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve le nuˇ awˬ viˇ กวางมายอง k'oˆ ve สายชิงอันซาน k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ กรุงโซล hpawˇ k'ai ve le, aˬ miˍ lawˬ miˬguiˬ hawˇ te k'ai chehˇ ve awˬ na ve paˆ ce a laˇ ve ceˇ le. Yaꞈ nyi 3 naˍ riˍ 13 naˍ htiˍ htaˇ ceˇ hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ mehˇ ve ceˇ hk'e te leh le awˬ hawˇ awˬ na awˬ ve paˆ ce la leh teꞈ ve le chaw nyiˇ g'aˇ naˍ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ga tawˆ g'a k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ k'o maˇ mawˬ heꞈ ceˇ le. A loˬ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le ก่อสร้าง te aˬ ma kanˉ te caˇ kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ lawn k'o, neˇ hui awˬ to naˬ ve gawˬ ve luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu neˇ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ ga laˇ maˇ g'a mehˍ le. A ciˉ cehˇ ga laˇ g'a ve ceh tiˉ yoˬ le. Ga laˇ k'o kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Hawˇ k'o mvuhˇmiˬ, Hawˇ k'o awˬ hk'aw lo Hawˇ k'o mvuhˇmiˬ chaw, Hawˇ k'o chaw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ yoˬ k'oˆ ma le, Hawˇ k'o hpawˇ Maˍkaoˉ le, Maˍkaoˉ teˇ taw hpawˇ chaw kanˉ te ve hpaw laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ le. Maˍkaoˉ hpawˇ naˉ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ k'ai leh kanˉ ca saˍ maꞈ leh ca te gaˇ ve law k'o le, กรมการจัดหางาน hpawˇ caˉ daꞈ leh k'ai mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le, hi leh hi caˇ paˍ awˬ moˍ peh jaˇ law ceˇ mehˍ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ suhˍ leh kanˉ te laˇ g'a k'oˆ ve chaw le, awˬ leh meuˇ law k'o hpu ceh hiˍ caˇ leh maˇ suhˍ k'ai laˇ g'a g'a ve le. Hk'e te leh บริษัทเถื่อน teˇ hpaˍ kaꞈ peh jaˇ law ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ naˉ le, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ kanˉ ca ga caˇ e dawˇ ve law k'o le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ le, nawˬ hui awˬ tehˬ laˇ, ehˍ hk'ehˍ ve awˬ moˍ laˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le nawˬ hui fuiˍ g'a tuˬ awˬ pon le hteˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve กรมการจัดหางาน hpawˇ teˇ pawˆ tiˉ caˉ daꞈ leh k'ai ve law k'o le, shu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui le jaw k'ai g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, hpu shi caˇ haˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw kaꞈ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ puiˉ jaˇ ve awˬ moˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ na loꞈ la ve le. Peuˬ laˇ htaˇ yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ leh 26 awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ naˉ, hpu teˇ meunˍ baˬ ve kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ g'uˇ suhˍ piˇ laˇ k'oˆ ve, a g'a tuˬ sheˍ laˇ g'a-o leh a k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na loꞈ la shu kaꞈ law na ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ lawn chi kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล naˍ paw hk'aw gaˬ-e leh le. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, maˇ g'aꞈ mi hehˉ ceˇ, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ hk'awꞈ nawˇ hehˉ ceˇ mehˍ le. Yaˇ nehˬ htaꞈ teˇ meunˍ baˬ piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, sa taˇ hk'a dehꞈ law na sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, le awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi naˉ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, laiˉ g'aˇ k'o laiˉ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo laˬ ve sa taˇ law k'o, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ g'uˇ suhˍ piˇ laˇ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve ceˇ, hk'aˬ htaˆ k'awꞈ g'a tuˬ ve chaw le, กระทรวงการคลัง hpawˇ ve รัฐมนตรี teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la leh hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ g'uˇ suhˍ maˇ g'a law mehˍ le. Yaˇ nehˬ hpu teˇ meunˍ baˬ ve awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ naˉ, awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ maˇ heˆ, shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le, shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ ve yaˇ nehˬ naˉ g'a tuˬ ve chi kaꞈ, hk'aˬ htaˆ k'awꞈ g'a tuˬ naˍ maˇ suhˍ le k'awꞈ tzuhˆ k'ai heˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน k'oˆ ve chi kaꞈ le, shehˆ ha pa htaˇ te a k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ tzuhˆ k'ai leh hk'aˬ htaˆ k'awꞈ taˍ tuˬ naˍ maˇ suhˍ sheˍ ceˇ le. Teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ k'o รัฐมนตรี teˇ hpaˍ k'oˆ ve miˬ hiˆ leh tzuhˆ k'ai ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ mawˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le te a lawˬ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui te laˇ ve le awˬ nyi awˬ haˉ tiꞈ laˇ ve a lawˬ ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na loꞈ la maˇ ve บัตร te ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e gaˬ-oˬ le k'oˆ ve yoˬ le. บัตร te ve awˬ lawn kaꞈ le te chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ k'oˆ a ve hk'e tuˉ k'o lehˬ maˇ heˆ lawˬ le. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ le sa taˇ law na mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, สัญชาติ hpawˇ naˉ le บัตร te ve k'oˆ k'o, a hpuiˇ awˬ g'a caˉ daꞈ leh, a hpuiˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh g'a te k'ai heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve chi kaꞈ naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล tawˆ la leh sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ k'awꞈ lawˬ ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve naˉ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve aˬ ma te บัตร te laˇ, haˆ haˆ te laˇ, บัตร piˇ laˇ tuˬ, สัญชาติ piˇ laˇ k'oˆ peuˬ laˇ htaˇ law k'o, le รัฐมนตรี นายก k'oˆ htaˇ นายกเศรษฐา te htaˇ Laˇ huˍ hk'aw caˇ htaˇ laˬ leh k'oˆ aˉ ve k'o naˉ k'oˆ aˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ a ve chi teˇ hkui law k'o teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la yoˬ naˉ le. Maˇ k'ai mawˬ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ sa taˇ law na mehˍ le. Awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ maˇ piˇ laˇ heˆ k'o neˇ hui kaꞈ k'oˆ k'ai maˇ la ve htaꞈ pa taw naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ tehˬ awˬ na g'a ve lehˬ le, สิบ บัตร htawˇ yehˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui ca naˬ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ naˬ ve law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh teˇ hk'awꞈ ve le ngaˬ hui สิบ บัตร htawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ sehˆ kaꞈ tzuhˆ g'a ve le. Tawˇ pa te k'o ceˇ haiˇ awˬ chehˇ ve chaw naˉ le. Hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ kanˉ ca te caˇ la k'o, ceˇ maˬ awˬ tzuhˆ la hpehꞈ ve le. Hk'e te ceˇ haiˇ awˬ k'awꞈ k'oꞈ e dawˇ k'o kaꞈ k'awꞈ tzuhˆ k'oꞈ e hpehꞈ ve, teˇ hk'awꞈ ve a sehˆ pawˆ tzuhˆ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh tcuhˍ te ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve a sehˆ pawˆ g'a ve le. Tcuhˍ pfuhˇ caˇ tcuhˍ hk'e geh baˬ ve maˇ k'oˆ le. Chi teˇ hkui law k'o, คลินิก teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ pawˇ daꞈ peuˬ mehˍ le. Shawˍ paw shawˍ chaw le. Hk'e k'o nawˬ hui คลินิก awˬ meh bvuhꞈ neˉ a ve le ประกันสังคม kaꞈ g'a ve le, บัตรทอง kaꞈ g'a ve k'oˆ leh คลินิก awˬ hk'aw lo liꞈ mehˆ bvuhꞈ neˉ a laˇ k'o nawˬ hui kaꞈ ca yehˇ hpehꞈ ve hpu maˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ piˇ la ve yoˬ mehˍ. naˉ. Maˇ hpehꞈ awˬ lawn le ขอโทษ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ehˉ k'awꞈ hpaw piˇ a leh k'oˆ ma, maˇ hpaw k'oˆ e awˬ haw ve le ehˉ chi kaꞈ le, haw jaˇ k'oˆ ciˇ maˬ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ taw taw tehˇ tehˇ mvuhˇ haw hpu a teˇ g'aˇ k'o le teˇ haˉ teˇ haˉ hk'e ceh teˇ te a mawˬ le. Mvuhˇ yeˬ k'o maˇ laˬ mawˬ. Hk'e te leh haw jaˇ. Hk'e te leh ehˉ k'awꞈ hpaw k'o ngaˬ naˍ hk'awˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve le tcuhˬ yehˇ naˍ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, ngaˬ ve awˬ ha nehˉ a ve mehˍ le, chi ve chaw to yaꞈ te a ve maˇ nehˉ a ve law le. Chi teˇ hkui awˬ suhˉ tawˆ la law k'o le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ chi kaꞈ ngaˬ ve awˬ ha nehˉ a ve mehˍ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma ve awˬ ha nehˉ a ve mehˍ le. Hk'e te bawˆ sehˉ ve yoˬ le. Hk'aˬ kaꞈ naˬ k'o kaꞈ bawˆ sehˉ hpehꞈ ve le cheꞈ. Hk'e te bawˆ sehˉ leh hk'aˬ paˆ k'ai leh hk'e te bawˆ sehˉ k'o le cheꞈ le yawˇ ve guˆ a ma k'oˆ le suh loꞈ e ve naˉ awˬ shaˍ hk'aw le nehˉ hui naˍ ve awˬ caˆ naˍ le awˬ mvuhꞈ ku naˍ cawꞈ naˍ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ le. Ngaˬ k'o cheꞈ chaw teˇ hk'aˇ awˬ naˍ hk'e jaˇ k'oˆ a ma te le oˇ โทรศัพท์ ka jaˇ leh a ma k'oˆ le liꞈ htawˆ ve le. Chi hk'e te leh liꞈ htawˆ ve htaꞈ pa taw chaw naˍ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o chi ve hkeh awˬ mehˍ le. Hk'e te leh uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ hehˉ hkuiˬ hehˉ beuꞈ k'awꞈ le chi hk'e hpehꞈ kaꞈ chi bawˆ sehˉ leh yiꞈ piˇ a k'o sha gehˆ law k'o kaꞈ le hkeh awˬ mehˍ le. Chaw น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ le hk'e te leh ยาดมสมุนไพร kaꞈ le awˬ pawˆ awˬ kehˉ peh jaˇ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ โลโก้ kaꞈ pa tcuh ve le บริษัท awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi ve awˬ piˍ teˇ loˇ le awˬ suhˉ maˇ yuˬ taˆ la law le yaꞈ puiˉ ngaˬ chaw kaꞈ te a leh yehˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o naˍ hk'awˇ maˇ paˍ kaꞈ hkehˇ a mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ tawˇ yaw g'a ve chi kaꞈ chi ve hawˉ a leh naˍ hk'awˇ paˍ leh le tawˇ yaw g'a chehˇ ve le. Hk'e k'o tcuhˬ yehˇ naˍ uˉ k'oˍ naˍ le uˉ hpu hpeuˆ ve naˉ le teˇ hpaˍ awˬ pon hkehˇ a mehˍ le. Hk'e k'o g'a ga vuiˬ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le bon pawˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te hpaˆ 18 maˇ k'oˆ le, saˍ laꞈ a duˬ awˬ moˍ hpaˆ 24, TLCC hpaˆ 21, te leh kaꞈ le g'aˆ tcuh hk'aˆ 56 biˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ paˇ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ teˇ hpaˍ le bawˆ sehˉ tuˬ maˇ k'oˆ naˍ ยาดม teˇ hpaˍ g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ nyu shaˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ le caˬ hk'a kaꞈ k'awꞈ caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. G'aˆ tcuh hk'aˆ le เจ้าเจ้าประธาน taˍ leh เจ้าเจ้าสละ เจ้าเจ้ากรรมการ leh hk'a naˆ เจ้าเจ้า yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o mawˇ k'awꞈ shoˍ ve lehˬ 17 htaiˇ leh mawˇ shoˍ g'a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui shaˍ laˇ hpehꞈ aw le. Yaꞈ hk'aˇ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ htaˇ jehˇ a ve ceˇ le mawˇ shoˍ kuiˬ awˬ ti kaꞈ 17 htaiˇ leh k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ le huˉ a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ teh a laˇ hpehꞈ aw naˉ le ngaˬ oˇ yuˬ teh a leh naˉ le yuˬ teh a leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ laˇ k'o naˉ le hteˆ teh a leh awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o haꞈ fuiˍ laˇ g'a ve le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ kaꞈ kanˉ te kuiˬ saˉ naˉ awˬ chehˇ a tuˬ yoˬ le teˇ kaꞈ maˇ k'ai le ceˇ meuˍ awˬ hk'aw chehˇ a ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve YouTube hpawˇ kaꞈ 708 g'aˇ le taˇ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha le a lo suˍ viˉ saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha la-oˬ laˇ ceˇ. Eˬ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. JS kaꞈ le aˉ hpehꞈ Laˇ hu ma le awˬ viˉ paˍ caˍ bon kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Suh yaꞈ kaꞈ dawˇ hk'am na hk'am caꞈ co aˉ sa na re Laˇ hu le, Laˇ hu mawˬ mehˍ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. ประสิทธิ์ kaꞈ le uˉ law ceˇ haꞈ bon sehˉ haiˉ ceˇ le. Na ra kaꞈ le รอดูทุกวันเลยค่ะ ceˇ. Ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh na ve ceˇ le. Laˇ hu le PP Oppo A8 le Vivo Xiaomi AS ca heh haˉ ra kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le 708 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 1500 g'aˇ taˆ la mawˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ le na chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ haˆ na-e piˇ le. Naˬ ve chaw a shu kaꞈ maˇ naˬ hkanˍ gaˇ k'oˆ ma le, naˬ laˇ k'o tuꞈ hkanˍ ve naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˉ ve ehˉ laꞈ naw peuˬ ehˉ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le teˇ nyi ma le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ